fell-awen, aql-aɣ di la salle du château, akken i wen-d-nenna ussan-agi, d akken tuddsa ACM thegga-aneɣ tameɣra anda ara cnun sin inaẓuren ilmeẓyen, dagi d Silya Uld Muḥend, atan tebda ad tcennu, akked Weɛli Arezqi. Walit yid-neɣ. Kemm teẓriḍ lebɣi ur t-nettnal, mi d-iruḥ yuɣal yes-m yerkeḍ f zzher-iw. Ay ṛṛay-iw, ay aɛessas n zzher-iw, dawi-yi leɛqel-iw, teẓriḍ anida ttwaɣeɣ. Tenna i Ṛebbi ufus-iw, mennaɣ d zzwaǧ-iw, nekk d lxir ay yesbudden. Giɣ-as amkan deg wul-iw, tgila yis tayri-w, ttuɣ axxam i d-luleɣ. Ay ṛṛay-iw. Tewwet-iyi tayri. Ǧǧan-aɣ muḥal ad tettu, tin akken ukud ferqeɣ, lǧerḥ iqqaz irennu, nniɣ-as muḥal ad ḥemmleɣ, tḥeyyeḍ-iyi-d ul-inu, seg wass-n mi ara kem-ssneɣ. Ǧǧan-aɣ muḥal ad tettu, tin akken ukud ferqeɣ, lǧerḥ iqqaz irennu, nniɣ-as muḥal ad ḥemmleɣ, tḥeyyeḍ-iyi-d ul-inu, seg wass-n mi ara kem-ssneɣ. Ma bella, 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 te ma joie, señorita, eres mi vida, bébé, bella. Ma bella, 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 te ma joie, señorita, eres mi vida, bébé, bella. anwi i yelhan imi theddrem taqbaylit. Win yettnadin akken ad tṣeggem yezwir iṣeggem iman-is. Nekki d amdan am yemdanen, yal yiwen s leɛyub-is. Sel i wawal ḥfeḍ-it, i wayeḍ sefhem-it. Kif kif taɛrabt neɣ tarumit, ma ɣennaɣ nekk s teglizit, dima d zuxxuɣ s tnaṣlit. Ay acḥal i telha tmeɣra s leḥbab ma d-ttawḍen, ttarran zzher lḥara s imawlan d watmaten. Ah, acḥal i telha tmeɣra s leḥbab ma d-ttawḍen, ttarran zzher lḥara s imawlan d watmaten. Ah, hada tayri n ccna, taqewwact txeddem ccɣel-is. Yufa wi yebɣa imenna, yufa Kamal Lmedrisi. Awi talbast deg berrik, anda teddiḍ ad teddu. Zuyid-s d lmektub, iɛedl ul-is ad yenneɣnu. Awi talbast deg berrik, anda teddiḍ ad teddu. Zuyid-s d lmektub, tanemmirt-nnem. Iqra tiɣratin. Tanemmirt, tanemmirt-nnem. Merci. Tanemmirt-nwen. Yɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci pour l'ambiance. Tanemmirt-nwen. Azul a Taseɛdit, kemmini i tikkelt tis snat ad tḥeḍreḍ i tmeɣra anda icennu Waɛli Arezqi. Ini-d acu d aḥulfu-inem akk amek twalaḍ tameɣra n wass-agi? Rezqi Waɛli yusa-d yakan, yecna daki, c'est un jeune. Lameɛna ccna-ines meqqer, akka kan ad d-iniɣ. Yeqfez aṭas, aṭas. Ttwalin-t akk lɣaci, ttɛedday-d, am asmi yebda di Alḥan wa Cabab, ama tura, c'est un jeune vraiment réfléchi, yettawi-d tizlatin igerrzen. Lɣaci ass-agi ferḥen aṭas, aṭas s tmeɣra-agi i d-tessewǧed l'ACM. Ma ufan ad ttilint akka tmeɣriwin icban tiki, daymen. I Silya, i tikkelt tamezwarut ad tt-teẓreḍ, acu ad s-tiniḍ? Silya, nekkini d tacennayt i ttabaɛeɣ seg wasmi tella meẓẓiyet. Ass-agi nwala-tt zdat-neɣ. Nefreḥ akken ma nella. Dɣa ula d nettat akkaki tesɛa tizlatin igerrzen, ula d nettat tban-d di Alḥan wa Cabab, nettubeɛ-itt yakk mi tella meẓẓiyet. Yerna c'est une fille d-ikkren, mačči di la Kabylie, tekker di Wehran. Donc ad as-nini chapeau, imi teṭṭef di teqbaylit-is, xas tɛic di tmurt ibeɛden ɣef tmurt taqbaylit. Ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, ad s-iniɣ i wakk akk i d-iruḥen, tanemmirt-nwen. Eh ben, c'était une deuxième expérience, donc c'est une deuxième expérience i yi-iɛeǧben mliḥ, mliḥ aussi. Donc chaque fois, apparemment, donc, mkul ma d-nas ar dagi ar Montréal, tettili tmeɣra tecbeḥ akteṛ. Et d ayen yessefraḥen, et donc le fait que yefreḥ le public akkagi, yeffeɣ akkagi, le public yefreḥ, et aṭas i d-yusan, donc ferḥen, et nefreḥ mi ten-nwala daɣen nekkni. Donc une ambiance de folie. Atan a Silya, tɛedda tmeɣra akken iwata. Ini-aɣ-d amek twalaḍ le public-inem, imi c'est la première fois i d-truḥeḍ ar dagi ar Montréal. Franchement, ad wen-iniɣ, d'ailleurs, ad m-iniɣ anṣuf yes-m. Ad d-iniɣ yakk i wid i d-iruḥen, tanemmirt imi d-truḥem ass-agi. Tesferḥem-iyi aṭas. Ssarameɣ ad yili ula d nekk sferḥeɣ-ken. Tanemmirt-nwen, merci, merci beaucoup. Ncallah mačči d tikkelt taneggarut ara iliɣ dagi. Ssarameɣ ad tili ncallah une autre occasion, i ad nemlil akk, ad nefreḥ, u ad nesɛeddi lewqat igerrzen. Tanemmirt i ACM i d-iheggan leqdic-agi, tanemmirt i kunwi daɣen i d-yusan tkuvrim wa, les musiciens, et la technique, yakk wikad akk iḥeḍren, ar kul ẓer ma yella wi ttuɣ. Et tanemmirt i Silya pour la prestation. Et voilà. Di tazwara, azul Anissa, ad d-iniɣ tanemmirt i la chaîne TQ5 imi d-truḥem ɣur-neɣ, tṣewwrem-aɣ, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tameɣra tɛedda akken ilaq, d ayen teẓram, tgerrez, tɛedda. Donc, ad remercier vraiment le public i d-yusan s waṭas. Ad sen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, xaṭer xedmen-aɣ confiance. Tanemmirt s waṭas, ad cekkreɣ aṭas, aṭas. Ad cekkreɣ les organisateurs de ACM, l'organisation tɛedda daɣen akken iwata, tgerrez. Ad cekkreɣ les deux artistes-nneɣ, la relève-nneɣ, Waɛli akked Silya, xedmen un spectacle vraiment formidable. Waɛli yusa-d déjà en 2020, c'était vraiment parfait. Tura yerna-yas plus que parfait. Silya, c'est la première fois i d-tusa, alors texdem daɣen vraiment quelque chose de vraiment de très beau. Le public, iɛǧeb-as lḥal mliḥ. Teẓram, ferḥen, contents, ruḥen akk. Akka nxeddem avec tout le monde, donc d ixulaf, nekkni nezwar-d d ixulaf après la Covid. C'est notre premier gala, nxeddem avec Waɛli d Silya, d ixulaf, c'est la relève. On va essayer le maximum, ad nɛawen ayen mi nezmer. Ad d-iniɣ tanemmirt i TQ5, i tiliẓri TQ5 i d-iruḥen ass-agi. Ad d-iniɣ daɣen i le public, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt mi d-truḥem s waṭas. Tameɣra tɛedda akken iwata, tgerrez. La relève, la chanson kabyle, nezmer ad d-nini la chanson kabyle, elle se porte bien. Xedmen tameɣra igerrzen, le public iruḥ-d s waṭas, d imecṭaḥ, d imeqqranen, tilawin, irgazen. Vraiment, c'était formidable. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt, à la prochaine. Atan ihi newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram d akken nella fessusit fell-awen, ad wen-iniɣ qqimet di talwit ar tikkelt nniḍen akked inaẓuren ijdiden. Vous résidez au Québec ou vous comptez immigrer ? Le Centre de formation Trait d'Union vous offre des formations en ligne, diplômantes et admissibles aux prêts et bourses en lancement d'une entreprise, vente conseil, comptabilité et vente de voyage. Trait d'Union, c'est pour moi une deuxième famille au Québec. Un personnel très accueillant et très professionnel. À Trait d'Union, j'ai trouvé la formation qu'il me faut pour réussir au Québec. En 10 ans, nous avons accueilli, formé et encadré plus de 5000 étudiants et nous sommes très fiers. Avec Trait d'Union, profitez de l'expérience d'une équipe professionnelle et disponible en tout temps. Trait d'Union, de votre réussite, une meilleure façon d'avancer.